Guys, kalian tahu kan yang di video aku apa sih kamu ya baru kalau kecil betul apa sih yang itu di Roblox itu suaraku tahu, tapi sekarang suaraku udah beda. Itu videoku yang dulu. Iya, seperti 1, 2, 3 apa sih kamu ya baru kalau kecil betul apa sih Jadi yang tadi itu suaraku, itu suara asliku.